Mos lwj los nkawd saib no a. Laus yog me nyuam mos lwj na. Tus no yog qaib qus na, tus no na, tus no yog qaib qus os. Tus maum tab tom tseem puag me nyuam rau tom no na. Qhov no tus maum puag me nyuam rau hauv no. Tus no yog tus lau. Tom no yog cov noog, tom no yog noog txaij noog nplog, tsis paub tias noog tsi yom. Tab sis cov noog no zoo nkauj kawg kiag no, cov noog no. Cov noog no mas thaj txej zoo nkauj tshaj plaws li. Tus maum ces nws zoo li no. Paub tias tus maum tus txiv nws zoo li cas li yom. Twb tus txiv tsis hlub. Yog li tus me ais tseem pw puag tom lub qab puag tod. Pw tib tug khooj nkoos puag tod. Yog nyuam qhuav yug yog tsis me ais ntawd mos. Mus lwam ha. Nyob hauv pom. Npua teb tom ko lawm. Muab nws qhab cia mas txog mas thaij no pom. Koj vauv vauv ho, puas yus plab mas? Yus ntawm no sav. Yus no yog li koj mus txog mas thaij no. Hais koj sis kuv li kuv twb tsis yus plab. Npua teb ntxim qab tiag tiag. Cov me nyuam. Tsis khwv npua teb, npua nyeg cas na, npua teb mos ib sim coj los pub rog rog xwb na. Pub zoo zoo yog tsis rog mos. Qhov no yog vaub kib na, cov no yog vaub kib dej los yog vaub kib nruab nqhuab li na, tiam sis lawv muab paj dauj npua, cov paj dauj npua nyob hav dej na, coj los pub rau nws noj. No na, no npua teb na, lawv yug npua teb tib si no, lawv tu npua teb tib si. Has tsim no. Ntuj twb xa kua cuag dab tsi pem hais. Cov no yog vaub kib nruab nqhuab no loj tiag tiag. Txaus nkaus yus zaum na. No na. Noj a has na. Txaus nkaus ib tug me nyuam yaus zaum saud li na, loj tiag tiag. Tus no yog tus niam, tus pem no yog tus txiv na. Tus me na, tus no tus me thaub os. No nws yog tsaug na. Tsaug mas lawv muab pob tsaub rau tsaug noj xwb na, tsaug zoo nkauj heev li na, no tsaug. Txhob mus ze li tus koob tuaj. Liab na, luag tej tias yus cog tias liab mag nkuaj, cuag liab mag nkuaj. Ces zoo li no na, no yog liab os. Liab, tus txiv liab tab sis mas nws yuav yuav zoo li, txom nyem siab ntsws dhau lawm, nws nco tus. Tus no yog lawv tias mab dais na, tus no na. Tus no yog dais na, lawv sau tias hab aus mws qhaub nais kub xab. Tsam pliag ces dais tom lawv tsis pub muab tes ces mus rau hauv yom. Yog tias ces tes mus rau hauv ces pliag dais muab nws ntsiab. Npas, ib niam txiv noog lab nkaub na. Ib niam txiv noog lab nkaub no ntxim hlub tiag tiag, noog lab nkaub. Ntses, ua ntses kheb na cov no na. Cov no lawv hu ua ntses kheb no yog plaub tug xwb sis Ntxim hlub tiag tiag. Nim no koj paub lawv hu ntses dab tsi mas? Los, koj paub tias lawv hu ntses dab tsi? Kuv paub lawv hu ntses kheb na ha. Tus no yog liab npauj muag. Liab npauj muag nws txaj txaj muag na. Neeg tuaj coob coob ces nws txaj txaj muag. Ces nws khooj khooj no, liab npauj muag nws tsis kam tawm. Peb tug pem, tus es dhia dhia heev heev yuag yuag pem. Tus ntawd es twb yog liab ces tsis npauj muag li tus no mas. Tus liab, tus liab, liab tsi. Npauj muag, npauj muag zoo li zoo xwb. Hnub no neeg tuaj ua si coob tiag tiag na, lawv coj me nyuam yaus tuaj ua si na. Coob li coob xwb na hnub no na. Kuv niaj los saib na, tus no tus dab tsi tus, tus laus nraj, laus nraj dawb paug xwb na. Kuv twb tias laus nraj me ais tias tsis yog ne. Laus nraj, tus saum no ne. Tus laus yam nkaus. Ob tug laus yam nkaus los? Tus saum no nraj na. Saum no thiab. Tus no yog yij os. Tus no tsis yog. Dab tsi na? No lawv cov tsiaj, tsis paub lub npe thiab. Tsis yog yij tus no. Num kaij fas ne. Num kaij fas no yog dab tsi? Tsis yij mas. Tsis yog los? Tus no tus txiv. Qhov no yog noog ho huam na, ho huam zoo nkauj tiag tiag, ho huam. Tsiaj, ho huam muaj, poj muaj. Qhov no yog nqua dawb na, zoo nkauj tiag tiag. Tus no nab daj na loj tiag tiag tus nab no. Yog tias kauv ces yeej kawg tuag li xwb no, tus nab daj no loj tiag tiag. Sib tsis paub tias tus nab daj no yuav noj dab tsi. Thiab txawj loj tiag tus nab daj no. Lawv muab thaiv zoo li zoo xwb. Kauv loj mus no ntag. Es tus no, ho tus tom ntej tom me es yom. Tus no yog hma, cov khib dib tshaj plaws cov no na. Khib dib tshaj plaws. Tom no, ub tom no tshaj plaws. Tus no hma. Kev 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 qaj qees tus no. Kab taij ne. Kab taij ne zoo nkauj tiag tiag na, kab taij dub. Zoo nkauj heev li na. Coob tiag tiag li os, kab taij zoo nkauj heev na. Tsis pom li na, no yog nas. Tus no yog nas, nas pw xab npais xab npais no nas. Hauv no nas na, cov tib co nas loj xwb, nas dab tsi li, nas dab tsi ne? Nas tsuag, nas twm tsuag. Nas tsuag dawb. Yog cas lawv muaj cov nas tsuag dawb zoo no ne yom? Cas nyob. Nas tsuag dawb muaj thaum noob yug ib co twb muaj ib co no ne, noob twb nqa ib co coj los yug li no sab seej lawm. Ces tom tom cov ib lawm. Tib co. Tus no nas tib co yog no, tus no liab liab nws. Tib co tau cas na nyias muaj nyias. Lawv mas yog li tej neeg Nplog tej na, mas lawv nyiam coj cov laus tuaj ua si no na. Yog li hnub twg yog tias yus phav na yom, yus phav yuav tsis mus hauj lwm na yom, ces lawv nyiam nyiam coj cov laus tuaj mus saib vaj tsiaj los tuaj mus saib khoom ua si li no na. Tej neeg Nplog los yog luag tej neeg txawv teb chaws yom, luag nyiam nyiam coj niam coj txiv tuaj mus ua si li no na. Tus no yog noog xib dub na, tus no na zoo nkauj heev li. Tus no yog plis los. Thaum ub kuv me ais kuv nco tias kuv mus de zaub npua kuv muab cov zaub no ib tug me nyuam txhom nws muab kuv caum ko. Cov no yog plis nyag qaib na. Coj me nyuam tuaj mus ua si li no na, hnub twg tias so, so ces coj me nyuam tuaj mus ua si no. Coj niam coj txiv coj tej niam pog tej tuaj mus ua si no. Hauv no yog nquab na. Nquab lub kawg tawg, lub kawg tawg. Tus no yog dais na, dais dub na. Cov dais no yog nyob nraum no mas khiav tiag tiag, dais los mas khiav tiag tiag. Lawv xauv ob lub ntsuj phoo nkawd. Os hav zoov. Ces kuv tsis tau pom dua ib zaug li os. Kuv lab tau pom dua cov os zoo no li os. No lawv muab khoom qub qub yam ntau yam tso no tuaj saib ua si. ອັນນີ້ແມ່ນໃຜວ່າຊິຂີ່ໄດ້ດອກ. ບໍ່ນະ ໂຕນີ້.